Pini abangke nangtum aphan neli video selam leta jerdeng olo, vlog selam leta, tapi nangko pini abangke son son alam chethan nang pulo. Lasi alam abangke neli non lampi post video selam le vedam pute alam abangke dak neli hem ta sai do. Anke dak neli kulat ta non akimi selam bom hala dak ta aphrang abang adim, amat lasi neli video nat apor chelongledetlo. Non lam kopiloma ha la Real dak lang lo, Real abangke BJP atum si damjilo, alam abangke latum si hai pondetlo. Anke la non ladak abang second position dun abangke opposition party dunlo, la J I Kathar, APHLC atum dunlo. Sitame choklo, labangke kerem kehai abangke labangke dopo khela isi, khela pulote alam abangke labangke kerem kehai do-i mati di. Sitame remdet puta halatum ta ning chepoi nanglo, APHLC atum ta, lapen Congress atum ta remdet tame ning chepoi nanglo, lapen hala AICC atum ta lo. Sitame non aphrang kevang aphansi un-an kechesik nangpo, chesik chedang nangpo, kechephai aphansi chebor-i nangpo. Sitame non abangke la BJP atum abangke hailo. Sitame hadak government kangni abangke komatsi ingni pune, labangke detail alam chini-indelang. Alam abangke haladak Congress atum ta alam abangke haladak ta penan kehai dun do, Congress atum ta alam abangke haidet anta kali, ko lapu Congress atum ta haidet, son BJP atum ta haidet ta kali, alam abang haladak government form un-e latum. Lasi haladak la others atum aphan jongsi chingki ke pulote alam abangke latum government ingni-ne. Lasi alam abang chonghong ding nang. Lasi alam abangke kopi pusi government ingni-ne den ma pulote alam abang latum draw detlo, alam abangke lasi akhela abang nonsi picture abhi baki hai pusi semlo, alam abangke lasi nonsi film abang nonsi chengbomlang. Labangke choklo, politics alam abangke lapen ako son son alam ko nangtum aphan chethan nangji abangke itum khela abangke lasonlo, non T20 World Cup nanglelo, chengbomlo, lasi neli nangtum aphan nangthan abangke la non T20 World Cup Pakistan India latum non 9 tarik pathupo laso chiklo. Lasi la 9 tarik arni komatsi haiji ma pulote labangke India si haipo. Alam abangke haladak isi Pakistan news do, mane India atum lok ke Pakistan haine pu do. Alam abangke dak India Pakistan abangke laso match abangke T20 World Cup abangke kopiloma hai itum India ke ajir dingpiklo kevanve, aphrang la Dhoni dhuvan chonvelo. La Dhoni captain chodet, Dhoni captain chobom thu patai thom ne vanlo World Cup abang, lapen det kevanve pinang Virat Kohli ta vanve, lapen non Rohit Sharma ta vanve. Sitame la non ladak la T20 World Cup along abangke itum India along abang penang nang a player atum penang an kachesik do. Alam abangke latum World Cup kevan aphan pening abang bor-iji. Lapen non kelang me nai abang match abangke la non second match lo. Alam abangke la non second match la India pen Pakistan laso match abangke itum ajo 8 bi pensi itum lang longji. Lapen ako laso match abangke kopiloma itum lang longji abangke lake mobile along pulote nanglitum la Jio Cinema along ta lang longji, lapen ako la Hotstar along ta lang longji, free. Alam abangke la itum recharge tha nangne, la komne aphrang ke son kopiloma ho, itum la Hotstar ta itum recharge kuri nangkok ti mati di. Sitame non abang recharge kuri nang do, itum la World Cup sek abang itum lang longpo, free pen lang longpo. Lapen khela lang mepiji, ajo 8 bi pensi chengji, nanglitum 9 tarik arni ke khela tengne ri noi, lang noi, lapen ako itum hai ta hai nangpo, lapen ako haivek nangpo Pakistan India pulote laso match abangke. Non abangke last angdung iti alam abangke lasonlo, la non BJP sorkar atum haladak angsong abangke dak itum along kahaidetlo, sitame hadak along abangke penan kerem dokok, lasi Congress pen BJP latumsi non abang government ingniji, lasi la government kangni alam along abang pulote komatsi ingniji ma, Congress ma, ma BJP ma, la neliphan la comment along neliphan nangpi tha, mesen comment nangpi noi, komatsi government ingni ma. Alam nangthanpo apor nanglele, lasi BJP pune ma Congress pune, lasi la neliphan, nanglitum la neli channel kelang vervar atum lasi comment nangpi tha, BJP si government ingni ma, mate Congress si government ingni ma pulote la neliphan comment along nangpi noi, anke neli la chinipo. Lapen ako like, comment abang tengne ri noi. Lapen ako last alam abangke lalo, jongsi nanglitum neli channel si subscribe kelang te subscribe noi, lapen like, comment abang tengne ri noi. Lapen nanglitum lason video nangliphan ke nangkevanpiver aphan ne pini pen abangke pura nanglitum aphan chesik chedang pamelo, lapen apor si pipo, pini pen abangke neli na, aphrang ke ne video vanpik sitame non abang neli vanvedet abangke lalo, akaprek kaprek asai ta do, neli ako kaprek a-channel along nangkim dai khuli do, hala abang ta payment vangdappo, laso channel along abang ta payment longbomlo, sitame hala non second channel do, hala ta alam abangke payment hala ta laso chiklo first payment vangpo, hala ta nangliphan neli paklangji, jo lason jat lasi son son alam si than nangpo ke lalo. Lasi pini ke la-an avelo, lasi mo next a-video along si long nang, lasi dome thakme, kardom.